Nis, tá san ar fad an focail ag. Tá me a riocht, tá me ag siúl, tá me ag sprí, ach bhuiintí bíon ar an ag úsáid ar bhealach eile. Fan go bheice tú cit a gceiste. Uirintí bíon tú gcéire ag agus mé a chur le chéile. Mar hampla, tá súile damhna agam nó am. Agam, sin ag agus mé le chéile. Agam, Ábhar? Ítach. Nis, má tú caint le duine cinn eile, dé tá rá tásúla damhna Agat nó ad. Tásúla damhna Agat. Má tú caint le bochail, nó caint faoi wachail, dheartha tásúla damhna Aige. Agus má tá tú caint ar chalín, dheartha tásúla damhna Aici. Ítach. Nis, má tá tú caint ar grúpa agus tá tú haon san áireamh déireann tú Againn. Tásúla damhna Againn nó Ain. Má tá tú caint ar grúpa atá os do chóirin sin ach níl tusa san áireamh déireann tú tásúla damhna Agaibh. Ítach. Agus má tá tú caint ar grúpa nach bhfuilinn seo déireann tú Agaibh nó acu. Tásúla damhna acu nó tásúla damhna Agaibh. Ítach. Nis, tá go tasc le duine. Tá me se gal Ábhar sa léimhseo is cámuid aibbrúach a gluiseann tú Agam, Agat, Aige, Aici, Againn, Agaibh nó acu san Ábhart. Fan go bhfeicimiid. Bei cóisiir agam go mhuimhre lá. Ítach. Chola tú agam. Bei obair bhála Agaibh an mórach. Chola tú Agaibh. Ítach nó acu. Brit trí. Níl barú lein céir de tá le duine. Níl barú lein nó Againn. Ítach. Iver cear. Chonaic me síle inné agus tá rothair nua Aici. Aici in sin. Iver a cúig. A bhfuil na ceisteannaí léite agat nó a bhfuil na ceisteannaí léite ad. Ítach. Agat. Agus iver a sé. Níl mála scoile Aige inneo. Aige. Haar bar. Nis, tá tasca lein. Iver a híon. An féidirlumm seans eile a bheith a ddíortha pól go na bhúntóir. An féidirlumm seans eile a bheith am go ddíreach mar tá pól a caint ar hain. Nis, chéad cheann eile, iver a dó. Tá post nua ar sa pól faoin na aithir. Tá post nua Aige go ddíreach mar tá pól a caint ar a aithir agus is fearr é a aithir. Tá post nua Aige. Chéad cheann eile. Ó bhfuil éon scéal a ddíortha de dó ghainn. Bhfuil éon scéal ad go ddíreach mar tá de dó a caint leis díreach. Nó agat. Agus iver a cear, tóir airgid go na bochtáin mar níl faic. Agaibh go ddíreach tá tú caint ar na bochtáin grúpa. Sin Agaibh nó acu. Nis, tre sin críoch ní ein.